Kardom, pini alamthe abang nanglitum la thumbnail theklong mate chiniji. Non alom la social media along viral dolo, laso alam aphuthaksi neli choningri dun kangtung abang lapuson lo. Karbi akhei atum kopi apotlo bang akhei aphan chu-un vangvepo, methang khei hijan abangsi chu-un rong titi asonsi dokok. Non langtha nanglitum kadokave pusitame, pupu APHLC atum pusitame aphi kekai, lapen pu BJP atum pusitame J I Kathar amephi kekai. Asonsi nanglitum kadokave pusitame theklonglo, lapen alam ta ahoklo, amephi kekai. Bong pusitame nanglitum langdamji, bang akhei aphan abang un-edetpo asonsi mandet. Non kedamtang apor pusitame haladak PGR, PGR alongle pusitame non pu pusitame laso alam ta ingsamri si lapusi dobomlang. Lapen non het jong la Diphu along amat Babul Chakraborty alam ki alam phong pusitame jutjelang. Lasi halaso alam ateng, alam aki ateng langdamlo pulote therak meme mate chijinso meme asonsi dokokji. Athe nanglitum langdamtha, bang akhei aphan abangke non het jong lang laso alam aki plutplelang, lapen laso alam amephi kekai ahut pusitame bang akhei atum nangchejokdun do-o. Langtha nanglitum la a-footage along pusitame la J I Kathar amephi kekai ahut pusitame nanglitum la keche kebe atum amohor theklongji, lahai lang-iktha nanglitum. Ladak ke langdamlo pulote bang akhei atum nangcherapdun do pu kadokave pusitame theklongji. Athe laso alongle alam aki ahut pusitame bang laso dak pen dori pu alamthe si kevang halaso ahut pusitame, non het jong pusitame. Lasi laso alam aki aning ekang mate aning epung apotsi pini lethot pusitame la Karbi hijan kachebhong along pusitame bang akhei do. Langtha nanglitum lahai lo yo a-footage. J I Kathar aphan amephi kekai pusitame bang aso atum dopik khangjang. Lasi latum ke ili akhei aphan abangke nangkelang silet pame mate nangkelang un-e abang thetanlo. Lasi nanglitum chini nangji mate Karbi arat atum ta chini nangji, song khei lahai ilitum chepatherong ajoinesi ili akhei abang chebhongpo. Iliphan nangpachebhongpo, bang aso abang chonletpo. Lasi ili akhei abang kachelang silet abangsi puput pusitame song chepatherong rang bang akhei abangke angbong chejokdunbom, non ta langtha nanglitum. Lasi neli choningri kangtung abangke lason asai langno, son ot langno abang klemkledet abangsi kemeji, athe rat atum manghu prong prangji, khei hijan mate song hijan jongsi lapuson asai langno, son ot langno jongsi klembom, pupu amephi kachekai pulote Karbi arat aso atum non ason ke kopilo kamathapo, komat aphansi ahok tinlang, komat aphansi akeme tinlang, lasi lason asai. Angtong Ingti Kathar ta bande, Bikram Hanse ta bande. Te bang akhei si non ta hala nang-arjapdun prek dolo. Lasi neli pu kangtung abang lapuson lo, pupu asong pusitame ingsamjin pen chingvai asonte mesenji pu abangsi neli puji. Athe chingki jom mate chet chethan jom ta belek alam aki le kaningje nangji kali, ili akhei alamsi ningje nangji pupu pusitame lapen charju thekji pu abangsi neli mathadam thip. Athe bang akhei alam aki jongsi kaningje nangji kali, kipu nangji kali pulote methang akhei hijan ke methang charju thek mati pupu ta. Lapen kabujiji mate understanding do-i mati pupu ta. Sitame non abangke understanding mate methang chimunthi thekji alam abangke vangvesi kachetheng, kachechok lapen pupu amephi kachekai pu abangsi themunak. Non ta langdamtha nanglitum haladak akehai Sir J I Kathar amephi kekai along pusitame bang aso atumsi non ta nang-arjapdun prek, langtha la. Anke laso alam aki pen langdamlo pulote bang akhei ke J I Kathar mate la APHLC aphan ke kaphere mate chokche pu abangsi bang akhei pu abang chinidak khangjanglo. Langdamtha nangli Sir J I Kathar sir amephi kekai ahut pusitame bang aso nang-arjapdun prek halahai theklonglo bo nanglitum. Lasi bang akhei ke nangkelang silet pame pu abang nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi bang akhei jongsi nangkelang silet pame mate nangkelang un-e do pulote ili akhei hijan chebhongji pi ale lo. Ili akhei hijan amephi kachethorji pi ale si dolang. Bang akhei jongsi nangchejokdun pulote keme-o asai kalilo pu abangke kadokave pusitame chini. Lapen song atum abangke lahai abang chemathathedetsi pupu amephi kachekai lahai abangsi interest si pi rongrang mate lahai si cheja rongrang asonsi dokoklo. Langdamtha, halahai parok atum abangke nangkangnek dunchoi ba netum banghini abangke thomvet ta netum alam atengsi latum ke keklem pu abangsi. Latum abangke aning arlo aning karong loklo, puna abangke BJP atum abang ta Sar J I Kathar amephi kekai along arong dothu-ulo pu abangsi. Latum abang ta munthi thurong mate aning cheparong thurong, langtha la nangtum anung ke komatlo nangkarjapdun. Bang akhei si nangkarjapdun. Lalo pulote ili akhei aphan nangpavirji pu abangsi chimunthi nangpo. Non ke lahai alam abangke chimunthi abang avesi la chokche mate hala nangketheng, hala nangkechok, halatum lake mephi nangkekai pu abangsi papatherong. Bang akhei puna pen abangke me nangkekaidun loklo pu abangke chimunthi abang ave. Non ke lake me-o asai lang ma lake, kechok-o asai lang ma. Kadokave pusitame chiniji lahai alam aputhak ke. Nanglitum sitame hapunha abangke che-focus ke nangnung. Komatsi kedo ma, komatsi nangkarjapdun ma pu abangke chelanglepo, la khei hijan mate song hijan. Amephi kachekai, kachetheng mate la khei hijan kachechok laso alam abang aki abangsi pathe munak titi. Khei kosonsi kejok nangji ma bang akhei pen pu abang matha abang avesi lason asai abangsi dengponrong. Lake ningduk meme. Chijinso meme alam aki abang pinaklo lake. Lasi chetherak meme lahai alam aki chematha damlo pulote. Lasi neli kachiningri dun kangtung abangke pupu pusitame lahai amephi kachekai la le a-solution kali, lapen chingvai jomsi a-solution ulaiji, kosonsi keklem ma, kosonsi kedam ma, keme kechok ma pu abangsi mathaji. Lapen pupu ta well educated aisi, well educated aisi pute mesen kechini mati. Lasi kolo abangsi mesen masi klemvet nangpo, tangka kapathe ke ekai arjon ne tangka nangdun un-e, lake madu pusitame chini. Jong hele tangka income mate tangka chibui plak pusitame laso party pusitame, laso party pusitame lake dor un-e. Lapen madu service do atum pusitame lake chok un-e, tangka ahormu ekai arjon nangdunde, labangke matha masi matha nangne. Lasi la mesen mate isu aso kemesen kechok kele abangsi klem dam nangji. Lake isu aso mesen nangji, jokvan nangji pulote non ke isivetlo. Lake isivet pulote nanglitum pusitame chini. Tame neli ta ningje thudetpo. Lake longle abang methang kenangsot. Lasi longle kenangsot pulote party chepathe nangnelo. Lake la mesen komat abangsi keklem ma laso asai alongsi dun-et nangpo lake. Lake BJP pu alam avelo, APHLC pu alam avelo. Lapen langdamlo pulote non ateng nanglitum ta chini tahaiji. Mesen langdamlo pute non amat ke well educated kedo ke J I Kathar sir chotlo. Non amat ke lasi thekser inut IAS kepass tang abang pulote thekser nangji mate mesenji pu abangsi neli ning chethe. Lasi neli party mate laso asong, laso asong pu alam kali, rong aso sitame rong aso pusi puvoiphit pusitame lahai alam ke judge mate kaningje dunji ke neli ta power do, athe neli ta inut a-voters dokok mate kaningje dunji alam dokok. Lasi neli methang opinion pusitame nanglitum ingno nangchipidunlo. Lapen kejutsi neli kachiningri kangtung abang neli kaningje kechokche kele kechokche dokok pulote diya detpo pusi ning chethesi neli la-an pensi laso video mate laso alamthe abang ington-ikkoklo, kardom.